Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Di jiök nɔ bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kä Nuer Online TV bi nɔŋ ruacni kɛ thoŋ nɛn ti nath kiɛ kɛ ti bia liŋ kɛ thoŋ nath. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mɛ ca lat ɛn ɣöö cɔ lat kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wä kiɛ kɛ ca tekɛ cäŋ ɛn tämɛ. Ca lat ɛn nɛnɛ rɛy wec kä Juba, ca Honorable Kueth Col kuany, Kueth Col ca jɛ kuany ɛ la kuäär in guic lät bunɛ SPLM IG kiɛ SPLM in government, kä ca Lydia John Jok ca jɛ kuany ɛ la kuäär jäl riath ni, mɛni nyɛ yaŋ Lok Rik bɔnɔ, ca jɛ kuany kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca lat kɛ jɛ. Ban lɛr in ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca kuar ti ca kuany kɛ jɛ. Kɛ kɛn ca kɛ luay kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bikɛ naath yɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn kɔn cop gua̱th dan bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Dee thiec nyɔk nɔ ji̱n ku subscribe. Kä ji̱n bɛ go̱r nɔ ji̱n bi comment. Kiɛ bi mi guic mɔ rɛy cär kä du bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱th mɛ. Go̱r nɔ ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, kä ku subscribe kɛ cuɔ̱ŋdu kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ ca lat inɛnɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ mi cuɔr lat kɛ cäŋ 12 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ca Honorable Kueth Col Both, ca jɛ kuany ɛ la kuäär in guic lät bunɛ SPLM IG kiɛ jɛn ram dan cɔal kɛ Chief Whip. Ɛ jɛ ram dan ɛ la kuäär kä SPLM IG. Kä muktab lat ɛn dan ɛn ca kuany thi̱n. Ɛn jɛn ɛn gua̱th dan lɛr thi̱n, gua̱th ŋuɔ̱tni kä SPLM IG kiɛ kä parliament. Ɛ jɛ ram dan ɛn kɛm ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱ ɛn wut dan ca ciöt ca jɛ liŋ. Ɛn Honorable Kueth Col ɛ ram kɛl kä la̱t ŋuɔ̱tni kä muktab la̱t ŋuɔ̱tni min di̱i̱t kä Juba. Ni wen kä buɔ̱n SPLM IG, ɛ jɛn gua̱th dan tëë thi̱n. Mi bëë kɛ ciöt dhuaar ni Kuany Lual Thuan kiɛ Nasir. Ala jɛn la̱th jɛ kä SPLM IG buɔ̱n ɛmɔ ala ran ŋuɔ̱tni, kä jɛn dhɔr dan ɛn tëë thi̱n wen Nasir, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn ɔ bä ca Honorable Lydia John Jok Col ca jɛ kuany ala kuäär in jäl thurbiɛli riɛth yiër kɛnɛ riɛth nhiali rɛy wec. Gua̱th mɛmɛ dan canɛ liŋ nɔnɔ ɣöö riɛth diaal kiɛ riɛth ni diaal kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r mɔ mi jäl ɔni, wa jɛn tekɛ tet kä Lydia John Jok, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kiɛ ni kɔn tin ti transport ti pinydiɛn jɛn a ram kɛl mi ca ka̱m lua̱ŋ ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ lɛ tet kädɛ. Ɛn Honorable Lydia John Jok, ɛ ram kɛl kä la̱t ŋuɔ̱tni kä muktab la̱t ŋuɔ̱tni ni wen. Alo, gua̱th mi lɛt thi̱n, kä ni kɔn tin lat kɛ ŋuɔ̱t kiɛ nyuɔ̱th kɛ na duɔ̱ɔ̱p dan dee na cieŋ kä jɛ. Kɛn ɔ bä, ca lat nɛnɛ, cɛ Honorable Cäŋ Kuɔth Bicok Rɛth, ca nyɔk kɛ kueny, ala ran muktab kä mɛn kɛp yio̱o̱ni kiɛ ram dan ti yio̱o̱ tekɛ pinydɛ rɛy la̱t ŋuɔ̱tni. Ɛn Honorable Cäŋ Kuɔth ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ min kɛpɛ ni wen, ka̱nɛ wany thi̱n kiɛ ka̱nɛ woc thi̱n, thilɛ ram mi ci gua̱a̱dɛ ci jɛ ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kä ca Honorable James Mabor Gatkuɔth, ca jɛ kuany ala kuäär in kɛp ŋuɔ̱t kɛnɛ luɔ̱ɔ̱k kä muktab ŋuɔ̱tni, ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔnɔ bä. Jɛ ram dan ca kuany ram dan la kuäär muktab luɔ̱ɔ̱kni kä muktab ŋuɔ̱tni inɔnɔ. Gua̱th mɛ nyɔk ca nyɔk lat inɛnɛ, ca Honorable Wi̱i̱-kun Kiyaŋ, ca jɛ kuany ala kuäär in kɛ muktab kɛ kui̱ lätni kä muktab ŋuɔ̱tni. Nɛy ti kɔn moc kɛ na la̱t, jɛ ram mɛ bikɛ moc kɛ lät dɔ̱ni, kä jɛn muktab ɛn dan ca kuany thi̱n. Kä ca Honorable Paruk Gatkuɔth, ca jɛ kuany ala kuäär in guic lät bunɛ SPLM IO, gua̱th mɛn kiɛ Chief Whip kä SPLM IO. Ɛn tin pay kɔn kɛ lat gua̱th mɛ kɛ SPLM IG. Ɛn tɛmɛ gua̱th mɛ kä ji̱ SPLM IO, ca ram dan la Chief Whip, ca jɛ kuany lo ɛ Honorable Paruk Gatkuɔth, jɛ ram dan ca kuany gua̱th mɔ kä muktab la̱t ŋuɔ̱tni kä SPLM IO. Kä ca Honorable Majubiel Torok, ca jɛ kuany la kuäär in guic lät bunɛ SSOA, gua̱th mɛn la Chief Whip kä buɔ̱n cual kɛ SSOA, jɛ ram dan ca la̱th thi̱n Majubiel Torok, kä muktab la̱t ŋuɔ̱tni bä. Amɛni nyɛ yaŋ Lok Rik bä, ca jɛ kuany bä ala kuäär in kɛ muktab pärä wuni kɛnɛ mɛn ciaŋ gɔyɛ, kiɛ mɛ cual kɛ Gender and Social Welfare, jɛn gua̱th dan ca la̱th thi̱n ɛn nyɛ yaŋ Lok Rik kä muktab la̱t ŋuɔ̱tni bä. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ cɔl kɛɛl kɛ nɛy tin ŋuan kɔ̱kiɛn ti tekɛ lät ti gööl ti ca kɛ la̱th thi̱n. Kɛ gɛr min ca gɛr ni kua̱r tin ka̱p kɛ muktäb ni ti gööl kä muktäb lan ŋuɔ̱tni min di̱i̱t rɛy wec kä Juba. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ ti kɔn pay kɔn ciöt kɛ liŋ kɛ diaal kɛnɛ ti mɔ lan ŋuɔ̱tni ti te kä muktäb ni ti di̱t, kä ca kä ŋic ko bi kɛn SPLM-IG kɛnɛ SPLM-IO bi kɛn kɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca kuany kɛ jɛ kiɛ kɛ luth da̱a̱n ca ka̱m kɛ ko kɛnɛ tin kɔn bi na both. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn, ko dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kä go̱r ni ɣöö ji̱n ba bi comment. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.